This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Oficina de Salud no hay vaccine contra flu este tiempo. Olaso, seryoso que hindi mas permiti ventero de comida na Artilim Boulevard si no hay ayuda na limpieza del lugar. Gobyerno lokal y admiti que grande problema pa siyempre el disiplina del mga gente na syudad. Problema na trafiko na Distrito 2 ta busca solusyon. Estado del Flood Control Project na pasonangka hindi pa siyempre klaro. Este porción tal lleva con ustedes el Budgetwise. I love Budgetwise. Pasok sa budget. Y ahora, el número 1 noticias Odessa Bacano. Este es Dateline Zamboanga. Buenas querido vivientes de la ciudad. Yo soy Albert Luna y este es el Dateline Zamboanga. El Oficina de Salud no hay según vaccine contra flu. Aquí el report de Marifi Tamayo. Yabla el City Health Officer Dr. Dulce Amor Miravite keta continua el di ila oficina man monitor magakaso de flu na syudad siendo takipakita aura na flu season. El flu season ta prinsipya na mes de Oktubre hasta mes de Febrero. Pero entero año tiene según sila tereistra magakaso de flu. Pero según kun Miravite, no hay aura available flu vaccine el Oficina de Salud. Tasale según ang Departamento de Salud Region 9 el flu vaccine. Pero este magatiempo, no hay pa según recibi alokasyon de flu vaccine el Oficina de Salud. El aton flu vaccine is from the Department of Health, no? So no ay sila dale, no? We do not really know el reason, but hopefully we will be able, usually towards this time, no? Tiyan pa sila ta pwede dale ka naton, pwede pa kita dale, but as of now, we do not have a flu vaccine at hand. Aquel sigun magatiene flu y necesita con el vacuna, puede sigun anda na maga privado hospital, pero habla si Miravite un poco caro ya este. So, if you really want to avail of the flu vaccine, available pero na private gani, Kel, no? And there's a certain amount that we have to pay. Mientras tanto, según con Miravite, base na di ila record del año 2025, ya registra sila total de 229 casos de flu o influenza-like illness. Pero bajo según este de 6% kumpara del año 2024. Mayoría según del magaya sale afectado, tali na edad de 1 año para 10 año. Pero según con Miravite, no hay alcanza na alert o threshold level el caso de flu o influenza-like illness aquí na syudad. So, monitor kita syempre LD aton influenza-like illness, no? And so far, hindi kita reach na di aton alert or epidemic threshold. So, talyale na di aton expected number, no? Según con Miravite, para prevenir o obtener con el enfermedad, debe mantener firme buen salud, dormir 8 horas, está hydrated, come sustancioso comida, man ejercicio y toma mga supplements. Y si obtiene ya el un persona con el flu o si tiene mga síntomas, debe usa face mask y debe mantener firme limpio mano para hindi man kalayat el enfermedad o contagia el otro gente. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Yabla el alcalde Kimor Olaso que seryoso elit para prohibir mga negosyante de comida na Artilim Boulevard continua manegosyo na lugar si hindi estos ayuda na mantenida de limpieza. Ita acorda semana ya Elia pasa cuando ya visita el alcalde Olaso na Boulevard para el informasyon na mga gente na lugar acerca del kampanya del gobierno kontra basura.
La visitada di Ulaso na lugar, ya queda este disgustado cuando mira con el mga basura kaya kalayat lang na lugar. Ya pidi si Ulaso con mga tapasya na lugar, también con el mga negosyante de comida para buta di ilang mga basura na trash bin. Además, sa pidi también si Ulaso con mga negosyante de comida para no buta di ilang mga basura o used oil na desagüe, siendo puede este estanca con el desagüe. Asigun con Ulaso, ya ordena ya ele con la Oficina del City Environment and Natural Resources para poner grande containers na Artilin Boulevard donde buta mga used oil el mga negosyante de comida. Y habla si Ulaso, si el continúa siempre este mga kitchenadas na lugar, hindi mas ele permiti con estos manegosyo. Nakikita liya, talaga makita dustbin para donde sila pone el nila mga cooking oil, used oil. Naarata pa ne prepara con Sir Jerry Police kable pone kita drums para donde kita pone el mga waste cooking oil para ne sila butalya. Now, once pone yung kill, buta pa siyempre sila mga cooking oil alya, then definitely I will shut them down. Most of them tala makita are strangers, they're not from Zamboanga. Taki sila ta negosyo ka naton. Ablagani you come here, you do business, but you have to respect el daton governance systems. No, kung sa kita ta sa daton regulation, lay de aton, debe ustedes respeta. We have to comply whatever the law is saying. El gobierno lokal ya admiti que grande pa siyempre el problema na disiplina del mga ahente na syudad. Aquí el Mi Report. Bien concentrado ahora el gobierno local pone disciplina en la ciudad de Zamboanga apenas palang entra el Año Nuevo. Días después de la celebración del Año Nuevo, enseguida se ordena el gobierno local operación contra el road clearing operation, contra también mga basura, como una manera para limpieza también aploja el tráfico na ciudad. Pero na entrevista con el secretario to the mayor Celso Lobregat Estelang Aga, el antes alcalde y antes kongresista ya habla que bien grande desafio o problema pa siyempre na disiplina na syudad, siendo tali siyempre ang mga klase-klase de problema na kamino este tiempo. Challenging ang enforcement, challenging. At ahora, even na experimental, sa kita, tiene pa siyempre mga command park na kamino, tiene pa siyempre command counter flow, debe kuya. Asigun con Lobregat, como el problema de illegal parking, mga basura, ta continua siyempre el problema maskin kita man towing operation sila por causa, bien baho lang tambien mga pena tadale el gobierno. El mga towing, pero el problema de atong towing, bien barato. Nasus, man towing to, tal ba pa to el vehikulo, alan na palabaan. Na presente tiempo, el autoridad de eso ya mga mejoras para mejora el enforcement del ila personajes. Pone disiplina na pueblo y conduce operasyon kontra mga violador del todo klase regulasyon aquí na syudad. A konsulta ya sigun ahora el gobierno lokal na mga ahensya at también oficiales del barangay y mga motorista. Iko sa mga manera pwede pone solusyon alina distrito 2 na trafiko. Asigun con Celso Lobregat, el secretario to the mayor y chief of staff, que plano di ila implementa también mga one-way scheme, no left turns y rotonda, pero debe sigun todo mga ahensya el conforma con el mga plano. Na presente tiempo todo asigun klase de posibilidad el tamira sila para solamente pone solusyon o pone solusyon con el tráfico na Distrito 2. Estado de Flood Control Project na pasunangka hindi pa unway pa siyempre klaro. Aquí el report ni Marites Espartero. Cita acordada al pasado año, tiene mga grupo desde Metro Manila ilianda na syudad para inspeksyonar kung ang mga abandonado proyekto, especialmente mga proyekto del Diskaya na mga flood control. Na syudad, uno el barrio de Pasunanca tiene proyekto na nuay pwede akaba, donde el kontraktor amo el Alpha y Omega, tadwenya el familia Diskaya. Pero después lang asegun ko ng inspeksyon, iya pidi pa na barangay certification para prueba na ianda sila aki inspeksyon na. El problema hasta aura, no hay mas yan ni update acerca con este, silensyo yaman asegun. Taman sayang el kapitan kung nalta existe proyekto, el problema no hay mas con este ase akaba. Grande ayuda ya era asegun este para na hay mas quien kada viktima de avenida kada besta kay Puerte Aguacero na syudad. May sabi si Cosa latest con ese, si continua ba sila con ese proyecto, el nacional,
Siyempre, makatriste kay bonito era si project, flood control, bembalik at eral forma, el disenyo, bali, bakayot, el alegre era yung kay, na may era evacuis, every time tiene kwan, baha avenida, pero kaya ang stop man ese, so si tiene kita mga ulan, so, tali siyempre mga evacuis, hopefully, baka pwede continue al Jatun City kun ese. El Kapitan niya abla tapidi asigun ele ayuda na gobyerno lokal si pwede kontinua con el proyekto kay sayang. Maskin hindi na mas asigun sige kun daan disenyo del flood control, el importante Cheneripra para ayuda lang sangga con el avenida en tal caso. Taintende man asigun ele kay hindi basta-basta el fondo de este megadike, por eso si cosa lang era asigun pwede ayuda el gobyerno lokal, grande ayuda ya este para na mga constituentes na mencionado barrio, especialmente akan aquellos mga kiente esta na mga kantoy Rio. Si Mayor sabi man siya, no? So, tiyan lang kita poco concern na kag last year kayot, kaya tiyan kita problema con el comprada del mga tierra, especialmente right of way. Pero al dimio, rogayo o al city government, ponin ko na sa atensyon para kompleta si proyekto. Hindi ito man expect na sinagat-data ka sila el kalidad sa proyekto? Si, basta tiyan lang yung flood control, man control ng el lago, suwi para na bibientes, okay yun, no? At least, mira kita improvement ko na sa Rio, kay bien sayang kayo. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. LTO Grande Revenue Collection niya pwede ase para na gobyerno. Konsehala Nuño ta kondena el acto del Unana quien niya deha con su nuevo nacido bata na manikaan. Oficina de Salud el implementado con el Measles Rubella Supplemental Immunization Activity na Enero 19. Material Recovery Facility na pasonangka hindi ta pwede usa. Motorista herido na aksidente vehicular na giwan. Este y otros noticia después de cuantos aviso. For 20 years, we brought you the best deals and delightful service across Zamboanga Peninsula. Now, we're bringing the one-stop shop experience to Paso Bulong. Get ready, Kasuki, because BudgetWise Paso Bulong is now open. BudgetWise, pasok sa budget. For 20 years, we brought you the best deals and delightful service across Zamboanga Peninsula. Now, we're bringing the one-stop shop experience to Paso Bulong. Get ready, Kasuki, because BudgetWise Paso Bulong is now open. BudgetWise, pasok sa budget. Sa bagong Pilipinas, malayo ka sa sakit. PhilHealth Yakap para malayo sa sakit. Magpa-check up, laboratory test, cancer screening test, at gamot na kinakailangan ayon sa abiso ng iyong doktor. Magparehistro na sa pinakamalapit na Yakap Clinic. PhilHealth Gamot, libre na. Guaranteed and accessible medications for outpatient treatment. Dahil sa taas ng sugar, unti-unting lumalabo ang paningin ni nanay. Pero di siya nagpadala. May iBerry siyang kasama sa pang-araw-araw na alaga. Tumutulong ang iBerry protektahan ng mata laban sa panlalabo dahil sa diabetes. Salamat iBerry. Meding malinaw muli ang aking buhay. Malagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Dunkin' Yan Pillow Perfection. Get cozy with all the new Dunkin' Yan Pillow for just $199 each. Available with every March and Munch or Cool combo purchase. Soft, fun, and totally Dunkin'. Don't miss out. Hurry! Promo runs January 1 to 15, 2026. Only at Dunkin', pasalubong ng bayan. Taste it with some good quality macchiato. We got your back. Dunkin' Iced Coconut Macchiato. Coconut flavored macchiato poured over ice. 110 pesos for medium, 135 pesos for large, and 180 pesos for extra large. Drink as much as you can with our new Dunkin' Iced Coconut Macchiato. Brought to you by Dunkin',
pasalubong ng bayan. Check our limited time offer. Dunkin' Wicked Good, Wicked Green Matcha, Wicked Pink Refresher, and Wicked Munchkins. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. This has been brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Your coffee just found its perfect match. Introducing Dunkin's Corned Beef Sandwich, a delicious mix of premium Angus corned beef rich with creamy cheese mayo for only 75 pesos. Only at Dunkin', pasalubong ng bayan. Gusto mong magka-diabetes? Habang buhay na sakit ang diabetes, pag napabayaan, pwede kang mabulag, madialysis, magka-problema sa kidney. Mag-kidney care araw-araw. I-flush out ang toxins para maiwasan ang hepatitis, paghihilab at dilaw na ihi. Subukan ang kidney care. Mahalagang paalala, ang Junior Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Unlock refreshing moments. Drink without limits. Dunkin' Frozen Series. You can try and taste our frozen guava, frozen lychee, and frozen white coffee for only 100 pesos 16 ounce. Escape the heat with our Dunkin' Frozen Series. Only here in Dunkin', pasalubong ng bayan. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV11 y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado, sabe el más reciente noticias, el mga suceso que te ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. El Land Transportation Office o LTO, grande según el Revenue Collection, iya pwede ase para na gobyerno. Aquí el report ni Marites Espartero. Grande el revenue ya puede ase asigun Region 9, especialmente aquí na ciudad del Pasao Año, por causa con el programa del agencia el LTO Caravan. Por eso ta esta número 1 na pwesto na todo rehiyon na pais na tiene grande encontrada o revenue na sakada del mga lisensya pwera con el National Capital Region o NCR, asegun con Nuruda Nurula, el jefe del licensing unit del LTO na ciudad. El LTO Caravan amo esteta ofrece kung mga interesado kliyente para sa mga lisensya de manejada na hindi na mas el mandipisil. Por causa na valor de 5,000 de pesos pago el tiene lisensya de manejada. Aquellos mga quiere tiene lisensya de manejada por causa tala todo el student permit, medical, theoretical driving y después dentro del 3 días puede saka con el nuevo lisensya de manejada. Por eso ya sakaya el oportunidad por causa minimal lang el de este pago. It's a good news for the entire Region 9 as a whole. With the exemptions of NCR, the Region 9 ranked
top 1 in the revenue collections in 2025. Last year, the Zamboanga City Licensing had 3 caravans, especially in the last quarter. That is in October, November, and December respectively, which gives a very talagang tumaas ang revenue collections namin. Subigayot. Mucho kita until now, mucho pa akil Diyos mga yan avail. Planta niya sila na di ato ng opisina. If you can see, we have a lot of clients right now. That is because of the caravan. They are now here to process the new license. Di ila akil ng prof. Aumento pa din rula este año el conduci otra vez el LTO Caravan el agencia pero no hay pa asegun eksakto diya si cuando basta man like, follow and man share lang asegun kun el LTO page para pwede sabi el update del agencia. So we expect as early as this year we will also be conducting another caravan. So, I should say na di aton mga followers, paborya lang man follow na di amon Facebook page, tali di amon mga announcement. And of course, I would like to take na lang this opportunity para na di aton ta di bibente sa Zamboanga because this caravan is very minimal lang kat el presyo. So, this cost only. That is rin for the awareness of the transacting public. Para hindi na sila may scam ng mga fixers or so ever. Our caravan is scheduled anytime this month, January 2026. This is the first caravan for this year. So, it's only 5,000 pesos inclusive of medical examinations. That is one of the requirements. And then, the student permit and the LTO fee for non-prof and the driving certificate for theoretical driving certificate and the practical driving certificate with has a code of A, A1, B, and B1. So, bien barato lang gat ese. This is with the collaborations of the driving schools who will be participating in the said caravan. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Ya condena el concejala Hana Nuño con el acto del un desconocido nanak quien ya abandona con su nuevo nacido anak na lindero del Amerikaan ikabaluay del pasado semana. Asigun con Nuño masking ko sa paman el razón si por qué abandona con el su anak, hindi siyempre akseptable. Si Chairman este miedo manda sabi que prinyada ele mas mucho asigun kung quien puede atraka para pidi ayuda. Pero también asigun mandelang adopta con su anak i-entrega imbuenamente na konsyerne ahensya como del DSWD para na buenestar del bata. Asigun pa kung Nuño, hindi ese el primera vez que tiene i-abandona mga bata aquí na syudad. Hindi asigun debe keda este como normal ya lang na sosyedad. Si Nuño ang chairman del Committee on Women and Children Welfare del Konseho Lokal. Kaparbuta-buta anak. Kaparbuta-buta anak. Hindi kacho. I really condemn on that. I chinipakacho miedo na Diyos. El Oficina de Salud el implementa con el Measles Rubella Supplemental Immunization activity este enero. Aquí el report ni Marifita Mayo. El Departamento de Salud junto na gobyerno lokal y Oficina de Salud ay man kick-off con el Measles Rubella Immunization Activity na Enero 19 este año na Barrio de Ayala. El City Health Officer Dr. Dulce Amor Miravite habla con la actividad ay hace simultaneously na 98 barrio na syudad, incluido hasta el mga island barangays. Ay hace con la actividad desde enero 19 hasta na febrero 13 este año 2026. So we will have a kick-off activity at Ayala on January 19, but simultaneously in all the barangays, including our island barangays. There was a question earlier, no? All our barangays will have this activity simultaneously within this period, no? So, todo eligible mga bata na todo di aton mga barangay simultaneously on this period, January 19 to February 13, we will have the vaccination activity there, no?
Asugong kun Miravite, aquí na siyudad de Zamboanga, target di ila man immunize con 93,653 mga bata, edad de 6 meses hasta 59 meses. Iya sa segun sila abahan na 6 meses el edad del bata para man vacuna contra measles y rubella, siendo base na di ila record, tiene mga bata iya tiene niya sarampion antes pa man ni alcanza na edad de 9 meses. Yabla si Miravite, talye di ila target coverage na 95%, pero si pwede sila manlampas na 95%, mas bueno. So the target population will be children aged 6 to 59 months. And for Zamboanga City, we have a target of about 93,653 children to be vaccinated for this duration. No? For the first 2 weeks, we will have the intensive phase, no? And we are targeting that we will be able to accomplish about 85% already in the first 2 weeks of the implementation. Para pwede akomoda mas mucho mga bata, el establece según sila mga fixed post y temporary fixed post donde hace el immunization. El fixed post amo el mga barangay health centers, mientras el temporary fixed post ay anda según di ila mga health personnel na mga baryo y establece mga fixed post na mga purok para dale bakuna kon mga bata. En esta manera, mas tasi sila apiki con el programa na komunidad y mas fronto con mga mayores y mga guardians manda kundi ila mga bata man vakuna. El coordina también según sila na mga ospital y na mga malls para el posible establecida del mga post na di ila lugar. Para pwede hindi iagat bien lejos anda el mga parents or guardians on deliba con el di ila mga babies, no? Asugong kun Miravite, importante al measles rubella immunization, siendo ta protege con el mga bata contra diferentes enfermedad. Al mismo tiempo, prevenir de outbreak na ciudad. Contagioso y puede también según queda fatal el measles rubella, por eso ta apela según sila con mga mayores para mandaman avail con measles rubella immunization actividad. El mga preñada mujer que ya tiene rubella puede también según pasa con la enfermedad kundi su anak y resulta na seryoso birth defects. El measles is the common measles that we see, no? And then rubella is the German measles or aquel sarampión de aire. Supplemental immunization activity because this is on top of our routine immunization. The purpose is to protect against measles and rubella and to prevent outbreaks in the city. El alcalde Kimmer Olaso y Ablata soporta mucho el de su administración con esta actividad, siendo quiere el que lejos na enfermedad el mga bata. El su administración dispuesto aumenta fondo para con en tal caso man, hindi bastante el fondo estaba na gobierno nacional. Tapela el alcalde con mga mayores para kooperan na aktividad y mandaman bakuna kon di ila mga anak para el bien del di ila mga anak. Now the same with our children, they have to go. Kaya mo cell party. Por eso, tiene bata, takida grande, minakita, tiene tuberculosis, malnourished. On nearby island barangays, pone tambien kita. They can never left attended. We will attend. Each and every one of them and cover kita kanila. Isipal tapal pondo del national government for 90,000 children. Most likely by the supplemental pone tambien kita pondo para ida kita. Mientras tanto, reporta si Miravite que del año 2025 ya registra sila 102 casos de measles rubella, 29% según bajo compara del año 2024. Mayoría según del mga afectado tali na edad de 1 año. 66% según del mga ya obtene con el enfermedad no hay pwede man vacuna. Cuantos magarason si porque no ay pwede man vakuna el bata, amo kay hindi pa sila eligible para mandaman vakuna. No ay pwede lleva man vakuna kanila di ila mayores por causa kay okupaw na trabaho y el otro razon, no ay kanila pwede man vakuna por causa kay enfermo el bata, el dia para man vakuna era konele. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Alto el populasyon del Pasunanca, por eso hindi tapo ibita que manana también basura el tapo de kolekta todo el día. Y uno también del mga problema te enfrenta el de la barangay.
Yan naman nasigun sila El Mini Material Recovery Facility o MRF pero hindi masiste kung nesita pa usa por causa jutay lang asigun este. Asigun ko Kapitan del Barrio Nelson Lacase Santos, el cosa asigun na taase amo el edukaan ay konsumo mga konstituentes o buta basura na kamino. Posible el precura asigun na kung este MRF ancha para pwede kung este usa por causa na presente volume del basura ta kolektal pasunangka hindi este ta pwede akomoda el di ila jutay fasilidad. So, tiene man kami pasunangka, no? The previous administration, tiene ta kilang adentro na barangay. So, palang kunes usa kay number 1, tamiri jutay le para na MRF para ng mga basura. So, el cosa lang kat kami arata ase eduka lang kat anay kunel mga bibientes ng mabuta na kami, no? So, ese MRF later siguro pwede kami usa kunese si ase kami kunese mas grande para kabe ba todo el cosa tuta ka ba rikuy mga basura. Pero later si naikit kita choice pwede man kita kunese usa, no? Rikuy kal mga plastic bottle, ali pwede man separate man house lang ani temporary depes di abuta para nakwan. Kaya bis gani si may kami choice si volume yung basura tali ba kami para kina barangay share ka kunya MRF pero hindi la adento na MRF kaya kami tablay jutay ele. Motorista irido na aksidente vehikular nagiwan na. At report di Emil Tuban. Dos motorista heridos después se mambanggaan de la motorciclo alina intersection del San Bernardino Bridge en ante madrugada. A las 4:45 del madrugada, yaman banggaan este Rusi Iskaigo motorciclo aquí na puente del San Bernardino. Iya herido el mga chuper ya puede identificar como Kanda Hilbert Managing 45 años elet la maneja con el Iskaigo motorciclo. Ya sostiene también herida este si Luis Mico Macías 24 años de Sambuud el chuper del Rusi 150 motorciclo. Na investigasyon del polista Corre sale na Cabato Road para na Estrada Street este Iskaigo motorciclo. Iya sale tamen nagiwan para na Pueblo este Rusi y cuando liga aquí na intersection yaman banggaan niya sila. Con el dos mga motorsiklo Libal Police para alina Police Station 6 na Tetuan. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Can get enough for today? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos. And 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos. And 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos. And 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin, Pasalubong ng Bayan. Sa bagong Pilipinas, malayo ka sa sakit. PhilHealth Yakap para malayo sa sakit. Magpa-check up, laboratory test, cancer screening test, at gamot na kinakailangan ayon sa abiso ng iyong doktor. Magparehistro na sa pinakamalapit na Yakap Clinic. PhilHealth Gamot, libre na. Guaranteed and accessible medications for outpatient treatment. Toasted goodness. Perfectly extracted.
Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. This has been brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Your coffee just found its perfect match. Introducing Dunkin's Corned Beef Sandwich, a delicious mix of premium Angus corned beef rich with creamy cheese mayo for only 75 pesos. Only at Dunkin', pasalubong ng bayan. Cada día, lunes hasta sábado, te presentamos con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a ver con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV11 y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado, sabe el más reciente noticias, el mga suceso que te ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Tabire también ahora el Intertropical Convergence Zone ITCZ en Mindanao. Este vez, el pag-asa ta abla que directa este ta afecta con el sur Mindanao. Ang aviso el pag-asa que posible este leva ulan este mal tiempo hasta mañana. Hindi puede también asegur este leva avenida ng baga afektado lugar. Suspetsyaw na insidente de tiro Alina Sangali arestawya. Aquí el report ni Emil Tuban. Polisi arestaya con el suspetsaw na insidente de tiro Alina Barangay Sangali del Domingo aga aliana Tungawan, Zamboanga, Sibugay ayer tarde. El personal del Zamboanga City Police Office y el Police Station 3 na Sangali junto con los demás agencias de seguridad ya anda na Tungawan. Onde esconde este sospechoso si Pikpik Taman, después él le atira con el víctima Alina Purok 6 Barangay Sangali, así como con el polis. Después él le atira con el víctima, ya arkele ele pambot para liba con él escapa na Tungawan. Yes sir, no? Naipakita alcanza el issue prescriptive period, ya pwede kita arresta con él based na dyaton mga intel operatives, dyaton niya dali ka naton man mga confidential agent, niya dali ka naton ayuda tamen, mandukate together with dyaton CIU, pati kung Colonel Lieutenant Colonel Villedo, dito Sir Major Alparo, pati ko dyaton ganin no peace and order
Council, si Honorable Fred Atilano, punto kami proceed na area, pati mga otro personahe pa para man-locate ko nila hasta ganin na buwan resulta de amon, yaginta kami na tungawan, hasta pwede kami ko nila man-locate di aresta. Asigon niya tira ele con este biktima, kahit suspecha ele kay este ele ang forma con el pulis na muerte del su hermano Kenya imbesti na otoridad del meses ya pasa alina pantalan de Sangali. Alegre el konsehal del Distrito 1 Frederick Atilano, kaya pwede sila aresta con el suspechao kahit sige ele na hot pursuit del pulis desde principia el follow-up del otoridad. But this time tamira kita alegre kay por causa na prosesos todo ta sige itakomendayo kunela tropa del police station de Sangali kay tan kabesa si police captain Job Agustin y otros mga tropa no kaya sige kanaton aber para pwede kita se report ano publiko un indikasyon kay el cosa taso se de aura claro kay el brazo de justicia largo y hindi kita tadeha. So, por parte ng gobyerno lokal, por parte de Mayor Kevin Orlazo, kami takilang siyempre, el mga konsyales de syudad, taki para ver mira, idala-dali kami Pasko na syudad. Este suspechao ay enfrenta el caso de frustrated murder, asigun con el pulis. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Pulis arresta con un 21 años persona después supla con un persona alina de la barangay. El víctima si Angelo Basilio, 44 años, residente de la Culianan, residente del Culianan, y reclama con na Station 4 Culianan. Yaman follow up el policía por arresta con Wimmer Aqua Arasal, residente de la barangay Talabaan. En investigación del polis aparece que tamaneja su jeep es víctima na Talabaan y argumento el 2. Supla con con el víctima. El víctima ya anda reclama na barangay hall, por eso ya liba kanila la mismo otoridad para arregla. 45,000 pesos valor de aligaw shabu ya pwede konfiska na un bypass operation na Kulyanan. Akil report di Emil Tuban. 45,000 pesos valor de aligaw shabu ya puede kumpiska con el 31 años persona durante el bypass operation del pulis alina barangay Kulyanan anoche. El personal del Police Station 5 na Divisoria ya conduci bypass operation alina Zone 4A barangay Kulyanan. Ya resulta el arresto de si Jobert Antonio Marcos, 31 años de barangay Bualan. Pulisya puede kumpiska el 5 paquete de aligaw shabu, tiene pesadez de 7 gramos y tal el valor na 45,000 pesos. Polisya puede también kumpiska con el 500 pesos bypass money y el coin purse del suspechao. Con esta persona el libal operativa para alina Police Station 5 na Divisoria para manpa el caso de droga prohibido. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Na noticia de deportes, Yaliga na aeropuerto de la ciudad cerca mediodía el PBA star Terence Romeo, donde sila ya visitendrán tarde na Zamboanga Peninsula Polytechnic State University y Arena Blanco National High School como parte del Zamboanga Valientes School Tour. Quiere darle inspirasyon si Terence Romeo na mga jóvenes para aspirar más na di la plano por medio de estudio y mejorar di la habilidad na juego y otros deportes que ta ofrece en la escuela. Importante asiguro el disiplina y diseño na vida para pursigi magkaplano. Si Terence Romeo tahuga o el juga na Zamboanga Valientes na Dubai, donde alegre eleman junto mga Zamboangueño players en lleno de habilidad y fuerza na magajuego na partisipa hindi lang na Pilipinas, sino asa na otro nasyon. Yung development ng player ng Zamboanga is sobrang pataas ng pataas. So, hopefully magtuloy-tuloy lang yun. I'm sure number one magiging factor dun si Boss Juni kasi iba yung mga players na nadadala niya or nadidiscover niya. Alegre kita kay representale con el Valientes na Dubai. Ikita lang el solamente basketball team kay huga na Dubai. Buenas noches, takial de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Zamboanga Peninsula el afectado po siempre con el mal epekto del Intertropical Convergence Zone o ITCZ.
STL continual lleva kanaton mal tiempo hasta na mga siguiente días pa. Amo es el de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este si Albert Luna Taabla, el tiempo sin descanso el cambio. Esta noche na di aton notisya, el alcalde Kimmer Olaso seryoso. Yalarga palabra con el mga bentero alina Artilin Boulevard. Hindi pwede ayuda limpiar el lugar donde sila tabende mga comida ligar noche. Hindi mas el alcalde permite kanila vende mga comida ligar el noche. Esa ese palabra yalarga el mayor siendo el basura bien umalin mira alrededor del Artilin Boulevard donde era lugar bueno para andar refresca pa siya resulya fresco aire del mar. Mientras sa come sabroso comida que tabende na lugar. Hindi man direkta ya habla pero no quiere el alcalde mga bentero-bentera y mga negosyante que kuchino y kuchina. Simple lang. Comida el cosa tabende pero el basura kalayat lang alrededor. Yan pa customer siya ni gana kumpra si mismo basura kalayat. Ino pwede pipina o limpia. Mga aceite kita usa para asefrito el talilang tambien tabutan na drainage o desagüe del Artilin Boulevard que bien unsanitary y tasangga pa con el pasada del agua na desagüe. Numas kita pensa que ahora pesao al palabra y alarga el mayor dayon con ele habla mata pobre y dale razón que bueno ya lang taman busca la vida kontra vende droga o ase krimen. Basic lang el cosa tapidi para limpia el alrededor donde también busca la vida. Pero si duro cabeza, siempre, ustedes mismo de darle razón para prevenir el venta del comida alina Artilin Boulevard. Ese Boulevard, un conocido landmark ya, tiene la ciudad de Zamboanga. No kita con ese destorba y hace malo por medio de buta basura donde. Mga bisinos, un poco de comentario lang para aquí na cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el de aton mga noticias para esta noche, enero 13, 2026. En calor de interfuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna. Habla muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5.